Nyob zoo na, nyob zoo rau cov niam tsev thiab cov txiv tsev txhua txhua tus no yom. Hnub no kuv yuav los tham txog me me ntsis txog cov txiv neej no yom. Kuv pom sau huab sau cua txog nej cov txiv neej uas mus yuav niam yau es ua rau niam yau thiab niam hlob sib sib ceg thiab sib sib ntaus na. Es kuv xav nug nej hais tias yog vim li cas nej puas tseem nyob lawm thiab na? Es yog vim li cas nej twb muaj peev xwm yuav tau ob tug poj niam es ua cas thaum lawv sib ceg thiab muaj kev tsis sib haum cas nej ho tsis kho? Es nej twb yuav nej tus niam loj los ua ntej ua cas nej ho mus pab nej tus niam yau thiab no yom? Yog vim li cas thiab vim qhov twg, yog li cas nej ho tsis pab nej tus niam loj thiab ho tsis kho ob tog los sib haum? Es cas koj ho pheej tuaj koj niam yau tos xwb na? Es yog vim dab tsi tiag no? Kuv xav nug koj li ntawd hais tias koj yuav niam yau no yog vim li cas, thiab qhov koj yuav koj tus niam loj no yog vim qhov twg koj thiaj los yuav los cia nws nyob ua ntej tus niam yau, es koj tseem yuav niam yau los txim tus niam loj thiab na? Es yog vim li cas koj ho tsis, thaum muaj teeb meem koj ho tsis los daws na yom? Es koj pheej mus tuaj niam yau tos thiab koj pheej mus pab rau niam yau sab xwb, es koj tsis los kho thiab tsis los nug hais tias yog vim li cas ob leeg thiaj muaj teeb meem. Kuv xav hais tias txij no mus nej cov txiv neej tsis txhob yuav niam yau ntxiv lawm, rau qhov hais tias nej cov txiv neej yuav niam yau thiab yuav niam loj niam yau mas nej tsis muaj qhov sib pab rau nkawd ob leeg na. Nej tsuas pab rau niam loj xwb. Qhov nej pab rau niam yau li ntawd niam yau yeej zoo siab heev li, niam yau yeej tsis khiav ntawm nej mus li. Tiam sis mas yog nej ua li ko ntev mus ntev tuaj niam loj yuav khiav ntawm nej mus no na. Niam yau tsis yog nej lub cuab lub yig, niam loj thiaj yog nej lub cuab lub yig uas thawj thawj tus los txhawb los nqa nej lub neej. Es yog nej ua li ko no ces cov niam loj yuav khiav no na. Thaum peb cov poj niam muaj ib txhia pheej khiav khiav mus rau Suav thiab khiav mus yuav tus tshiab los twb yog vim nej cov txiv neej tsis txawj coj thiab nej cov txiv neej coj tsis ncaj rau peb cov poj niam lawm. Lawv tu tu siab, lawv yeej paub tias tshuav lawv me tub me nyuam, lawv yeej tseem hlub hlub heev, tiam sis mas nej ua tsis ncaj rau lawv lawm, lawv tu siab, ces thaum ntawd lawv tsis nco txhawj txog lawv cov me nyuam li lawm, ces lawv thiaj khiav mus zoo li ntawd los. Kom nej nco ntsoov hais tias txij hnub no mus yog nej leej twg xeem xav yuav niam yau thiab na, ces nej yuav tsum xyaum qhov no thiab los xyaum kom coj kom ncaj rau niam loj thiab niam yau rau nej mam li mus yuav no na. Ho yog hais tias nej yuav los txog nej tsis hlub nej tus niam yau, tus niam loj thiab na, hlub niam loj tsis npaum niam yau ces kom nej txhob yuav lawm. Thiab thaum nkawd muaj teeb meem nej yuav tsum sib pab ob leeg, ho yog tias nej tsis pab ob leeg ces nej txhob yuav no na. Ua tsaug ntau os. Ua tsaug nej los koom kuv na.